Kamu mintak kali deh. Oh, mintak sakali, Piak. Manyambah lah idak, awak nak mintak. Jadi, itulah kiro-kiro. Jadi, ndak buliah awak ko apo. Ha, itu. Mangko diciptakan manusia ko, sia nan ka maingeknyo. Kok dak ado nan nyiptakan. Kok dak ado nan nyiptakan. Ah, diciptakan awal pertamo Nur Muhammad. Kalau dek urang kini nyo batalkan ko, tak ado hadis mangecekan di Nur Muhammad tu dek cik. Kan betul. Itu kajinyo dek kaji nan mambaco. Ndak mangaji doh, kalau nan mangaji, kan dicari dasar ujuang-ujuang ayat jo apo tu dikali kateh kan betul. Tu nan tasawuf kan. Diciptakan Muhammad tu. La haulaka ya Muhammad fis samawati wa ma fil ard. Dek karena kamu, wahai Muhammad, kami jadikan langit dan bumi, tamasuak isi. Ah, cuman dek karano di waktu diciptakan itu, tu ditanyo. Lah adonyo Muhammad, Nur Muhammad ko ditanyo. "Adakah siapa Tuhan kamu?" Inyo manjawab, "Aku Rabbi engkau ambo," ceknyo. "Ado nan Tuhan ang ambo," ceknyo kato nak lah. Kan sombong ambo lah. Ha, disuruahnyo lah. "Kok iyo ang nan Tuhan, ha, cubolah mailang anak den cari. Manyuruik lang sapanjang alam lah." Lah dicubo. "Ka ma lah, konyo?" Ha, kini den lo cari dang lai. Baliau lari ka dalam alam, malah ka dalam diri Muhammad. Tabik tangih dak mancari, dak basobok lah. Ado tu ko titiak aia mato dinyo. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Titiak aia mato kamari, kumat dinyo. Kental di bawah sinan. Itu kalimat partamo nan lahia daripado Muhammad lah. Astagfar tu ah. Dek tu kok dak baco bismillah, urang baco astagfar. Karano nyo tuo daripado bismillah. Tuonyo dari bismillah, kan? Ha, tuo bismillah, dak wajib baco bismillah tu dulu. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Urang tobek kan dek itu tu. Astagfirullahalazim, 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 allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tiada Tuhan selain Allah. Itu kalimat. Jadi, astagfar itu kalimat nan paliang tuo. Ha, dek karano astagfar, astagfirullahalazim. Kemudian mangaku, "Asyhadu an la ilaha illallah." Langsung dijawab, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Sesungguh tu Muhammad itu utusan Allah aja. Alun ado lai ciek lain, lah lahia duo kalimat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, ciek kalimah Rasul, ciek kalimah tauhid. Pado Muhammad, nan Muhammad tu alun ado. Nan Muhammad nan ado, tapi nan Nabi Muhammad alun lai manga-manga lai. Nabi Adam lai alun ado di situ. Duo kalimat tu sudah ado. Makonyo di wakatu Adam nan Hawa dinikahkan, itulah jadi mahar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Itu mahar antaro Adam nan Hawa. Ha, padahal ko urang alun ado kalau sacaro zahiriah lah, tapi di batin lah ado. Inyo nan awal lah. Itu nan awal wal akhir wa zahiru wa batinu. Inyo awal, inyo akhir, inyo nan lahia, inyo nan batin, kan baitu. Ah, kiro-kiro baa antaro urang nan duo tu. Makonyo kalimat itu sajo dak buliah dipisahan. Apabilo mambaco la ilaha illallah, pasti harus dibaco Muhammad Rasulullah. Contohlah urang baratik tarok. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Di akhirat tetap tutup jo Muhammad. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'di. Kalimatul haq. Ah, baitu bana nyatonyo. Pas urang tu dak bapisah dari awal. Manga awak kini lah. Nabi Adam lalu manga-manga, Muhammad lahia, inyo lah disuruah mambaco duo kalimah syahadat. Awak generasi korang, ya. Agak lamo. Aku, awak lah di balakang baliau. Lah banyak lah patunjuak-patunjuak nan maagiah. Nah, jadi itu fungsinyo masing-masing. Jadi itu bedanyo. Kalau urang dulu mangaji ko, model kito kini ko, arah kini ko mangaji ko, ko bulan Ramadan, abah bulan Ramadan ko, Pak. Ha, kan baitu. Bisuak ngaji dak iko lo sambuangannyo. Kalau kini urang mangaji, ko ustaz dari Solok, pangajiannyo ko ka Niak ah. Bisuak ustaz dari Padang, pangajiannyo ka Niak, dak nyambuang lah. Lah batulak balakang bagai. Lalu lah manyalah-manyalahan bagai. Nah, di ma nyo ka tasimpan, di ma urang tu ka ado bapaham. Kalau dulu, urang dulu tu bulan Ramadan, sasudah sumbayang magrib, pai ka surau. Urang dak sumbayang di surau doh. Sumbayang doh, tadarus. Nah, bakumpua sabalik lah, sabalik surau. Baco mangaji siko. Salah. Op. Nah, palapia lah, batokok lantai nah. Baru nyo ulang, salah tu, tokok je lantai nah, sampai tigo kali. Di ma salah dang je. Sinan nah. Pokok salah tu je. Ai digano dang je. Ha. Hukum aja. Ha, macam tu dulu. Pakaji dak kapa. Tu mambaco Quran je takah itu di bulan Ramadan. Ai digano dang je, ai digano lagu, nah, ai digano mutamatsilan je. Huruf a, huruf a dang, huruf kalah-kalah, huruf a je. Apo buah huruf kalah-kalah dang je. Ah, macam tu di ateh surau rumah pakai. Itu nan tadarus namo dulu. Ah, beko lah pukua 11 ari, ah, baru azan. Pukua 1 sudah sumbayang. Sumbayang 20. Ah, sumbayang 20 dak lah, cok kinci-kinci kini, kini lah sumbayang 20 kan cok kinci-kinci. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, dak tantu ni baco lah. Allahu Akbar. Ah, jadi itu mang salah juo, dak batua. Solat ko dia lai sunek, dia lai paralu, tetap mamakai mutamaninah, tetap mamakai rukun 13. Dia lai sumbayang sunek, dia lai sumbayang wajib, samonyo, namonyo sumbayang, samo hukum, tetap di dalam lingkungan rukun 13. Cuma dari rukun 13 itu ado nan sunat dan ado yang buliah ditinggal. Ah, contoh, seperti mambaco doa iftitah. Ha, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, subhanallahi bukratan wa asila. Itu untuk sumbayang sunat lah bisa, buliah ditinggal. Tapi lah, Fatihah dak buliah doh. Al-Fatihah tu harus mambaco lah, jo buliah lah, harus baranti di tampek parantiannyo. Ha, ko kadang-kadang alun jadi sudah, kawan awak lah lalu rukuak lah. Bismillahirrahmanirrahim. Ndak tantu dulu gitu. Aneh kan iyo tu. Ha. Padahal Al-Quran itu punyo wakaf. Fatihah tu tujuah ayat, satiok parantian itu ado dijawab pandek Tuhan. Bismillahirrahmanirrahim. Awak mamuji Baliau dengan nyebut nama Allah yang Pangasiah lagi. Sesungguhnya hamba-Ku telah mengingat kepada-Ku. Awak lah mangaku baso Baliau Pangasiah Panyayang tu kan ingek awak ka Baliau tu. Makonyo sesungguhnya hamba-Ku orang yang mengingat kepada-Ku. Alhamdulillahirabbil alamin. Sagala puji bagi Allah Tuhan sakalian alam. Maha suci Engkau hamba-Ku, telah memuji atas diri-Ku, dan telah Engkau akui Aku sakalian alam. Itu ayat partamo tu, Al-Fatihah tu. Ha, kalau dek urang tasawuf, tu nan nyo panjekan kateh. Kalau lah sakalian alam, Tuhan tu kan ndak bajarak dari awak lah. Ha, tapi tu biliak katigo. Dek urang dulu. Balo bantuak nan ndak bajarak tu, ah, tu biliak katigo lah tu. Ah, tu lah naiak kaji ka tarekat. Iyo, badalami tibo di sinan, ya. Ha, sudah itu ditasawufkan lo lai Al-Fatihah tu, tujuah ayat yang berulang-ulang. Ma nan tujuah di awak tu? Ha, betul. Iyo Al-Quran ko, "Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin." Petunjuk atas manusia, tidak ada ragu pada kitab petunjuk untuk manusia. Ma tandonyo? Ah, kuah. Al-Fatihah tujuah ayat, ma nyo nan tujuah dek awak? Ayat iradat, kodrat, sami', basir, kalam, ilmu. Nan tujuah tu kok dak ado lai, adat manusia lai tu. Bangkai namo. Nyato, tu tasawuf namo tu. Ditasawuf kapado diri, ma nyo nan ado dek awak tujuah tu. Ah, ko nyo, ko Fatihah. Nan tarikat, alhamdulillah rabbil alamin. Sagalo puji bagi Allah, Tuhan sakalian alam. Ah, tandonyo ado Tuhan, iko ko sia alam, mungkin ado Tuhan di situ. Tapi bukan inyo nan Tuhan, syirik hukumannyo. Ha, kok jan salah, salah paham. Kok kan ado nan bari, ha, iko nan inyo lah, tu sasek nah. Ha, kadang-kadang itu tarikatnyo kecek sasek, nyo bao jo awak-awak. Kalau awak dak sasek doh. Mako kito lah mangaku bahawa Allah tu sakalian alam, baliau nan kuaso. Dak di ateh, dak di bawah, dak di kiri, dak di kanan doh. Kalau dulu nan mangecek Tuhan Allah di ateh bagai, luto ayat jadi. Iko ayat ko, alhamdulillahirabbil alamin ko. Di Fatihah katakan. Ibu Al-Quran. Sagalo puji bagi Allah, Tuhan sakalian alam. Dak di ateh, dak di bawah. Di bawah alam ah. Di ateh tu alam, di kiri alam, di kanan alam, di balakang alam, di muko alam. Ado di sinan nah. Kamang madok den ado nan je. Buah-buah mak gun je. Kamang madok den ado nan je. Ah, tu tarikat. Tu tarikat baru. Maningkekkan paham ilmu dari tasawuf ka tarikat. Ahlu makrifat lai. Oh, itu tingkat-tingkatannyo. Ha, lah tibo di makrifat, baru tatampuah jalan ka ampek-ampek. Syariat jalan, hakikat jalan, tarikat jalan, makrifat jalan, jalan ka ampek-ampek. Syariat kok dak bahakikat, ampo, hakikat kok dak batarikat, kosong. Tarikat kalau dak bamakrifat, ampo sudahlah. Jadi harus ditingkekkan pangajian ko taruih. Atau itu urang dulu duduak di surau. Makonyo dari sanjo sudah sumbayang, sudah panek mangaji, tadarus, mambaco Al-Quran, nan kaciak-kaciak lah bi takantuak, tingga nan gaek-gaek lah dibukak kaji ko. Di surau. Sabulan puaso, ah. Sudah itu baru sumbayang. Ha, pukul 12.30 buko sudah sumbayang lah. Ha, pulang 12.30 tu, lah, urang dulu pi batanak lah, jo api. Ha, tanak lai, pukul 3 baru masak nasi. Urang sahur kali nan lah. Ah, tu beda urang dulu mangaji. Jadi mangkonyo bapaham. Kokoh. Sasuai jo nan tadi. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin, iyonyo kaji tu. Ha. Kok nan tasawuf dikaji isi ka Quran tu. 30 juz Al-Quran, ha, nan 30 juz di awak tu. 6.666 ayat di Quran, ha, nan 6.666 ayat di awak tu. Itu ado urek. Urek 6.666 arai beredar di tubuah. Nan 30 ya, ko, saraf namo. Urek ndak dilalui darah, tapi energi sinan datang. Ha. Kok tibo di eskavator, hidrolik nah. Kalau hidrolik tu bocor, tu dak ado tanago eskavator, basi nan gadang tu. Tanago dak ado lah. Ha, contoh sajo urang-urang stroke kini ko. Kan dak ado tanago lah tu. Nyo badarah nah. Urek jalan. Kan ado sado alah di awak. Ah, tu yang dikatokan tasawuf. Kadang-kadang kini kan, tu urang tasawuf, urang tarikek nah. Nan tasawuf jo tarikek tu, sayo dak sabuah lah barang tu. Itu urang mambedakan. Iko urang iko, tarikek kaji ngah. Dak amuah samo jo awak, awak urang tasawuf. Ado urang nan mangecek bacakak kan? Itu urang dak mangarati, kaji dak masak. Nyo lai baranang di lauik tan, sampai dek nyo ka subarang. Tapi baco itiak, baranang di kulik aia tu kini nyo, ha. Lah baliak nyo kamari, sayo tanyo ka itiak tu, baco a karang dalam lauik tan tu nyo tu. Karano nyo baranang di kulik aia tu, nyo iyo lai baranang di lauik tan nyo. Nah, iyo di ateh aia tu nyo. Nah, di ateh aia tu nyo, nyo aia dek singgo dadonyo nyo. Ciek di muko inyo se nan aia dek. Tapi dalam aia singgo dado itiak je lah, ha. Ya. Itu. Jadi, lai tu subarang inyo lauik tanginin. Malah serta subarang inyo, kan? Ya, itu subarang inyo. Subarang. Tapi nan isi di dalam lauik tu dak tantu inyo dah. Ah, nan isi di dalam lauik tu pun. Iyo, itu nan takah itu urang mangaji dak sampai. Dak duduak inyo dah, kan? Dak duduak. Ah, tapi kalau urang nan mangaji bana, ah, nyo ansua kini lo. Nyo baranang agak 2 meter tu, nyo salan ni ka bawah, ko kasiak ado di bawah. Ko karang dek ko nan manyongok. Ah, tu urang lah. Lalu mano sampai ka subarang lah tahu isi lauiknyo. Ado ikan sinan kicingnyo lah, kan? Ah, tu. Ah, tu nan dikatokan tarekat. Tu nan dikatokan tarekat. Ah, tu nan dikatokan tarekat. Ah, alun jauah lah untuak manjangkau makrifat lah. Iyo dak bisa, dak, makonyo urang dulu batahun-tahun dak amuah pasai nyo ka surau. Baa kok dak amuah pasai, kaji dak amuah abih. Baa nyo ka pasai. Dak amuah abih. Ado se nan ka dikaji tu. Kalau kini tu, itu lah kitunyo. Urang kini inyo mambaco di nan ado nampak sajo, kek. Dak nyo pedalami dah. Iyo, tapi takah itu nan ado lo, takah itu nan ado lai. Di ma urang ka surau kini? Sampai dak ka surau lah. Urang kini ka surau ngaji dek kacik, urang kali sumbayang lah, bawa sumbayang baca di sangkek SD juo gak. Kalau nak buliah mancaliak, cubo lah tagak-tagak di balakang. Kalau dak kan dak buliah mampon urang. Tapi cubo lah tagak di saf balakang hari Jumaik tu, bagai bantuak sumbayang lah. Ha, itu. Jadi, apo beda jo urang nan dipelajari. Jadi, itu nan dikecekan. Jadi, di bulan Ramadan ko lah dinikmati bana dek urang dulu. Sahinggo mahabih waktu iyo di surau, iyo di musajik. Kok kini nyo kaja sumbayang sanjo dek urang. Awal wakatu sumbayang, pukua 8 salasai, pukua 10, pukua tibo lapau. Pokok lai. Mana minum lai. Kalau dulu dak bisa cucu dah kan? Ha. Dak ado nan balapau bakoa. Bukan dak bisa, cuma urang lah taraso duduak di surau urang. Bukan dak bisa, dak ado urang malarang doh. Cuma urang duduak di surau, ado kaji takapatang, ni mangka disambuang malam kini, ah, batua. Itulah mancandu. Kok kini idak doh. Lalu nyo witir urang lah dah. Ah, itu pangana. Bek lah tabayang ko, sumok di surau, ka tekoa lah membau. Manjapuik-japuik surau tekoa, ya kan? Ah, japuik surau tekoa. Ah. Nah, tu beda urang dulu. Ah, tu beda urang dulu, urang kini. Kalau urang dulu dak, nan guru tu dak pai dari surau doh. Batahan nyo di surau tu, sari pai dari sanjo sampai pagi. Kok kini malakik ceramah sudah, sudah ceramah, malakik sumbayang tu, nak pai nyo nai, ko lamo nak sumbayang tu, ko ngaji dak. Tapi nyo pelok lah dapek. Paling indak agak 200 tu kini, urang lah ko. Cuy Honda nyo lah ado bali minyak Honda kan? Ndak bali minyak Honda lah, nyo dak amuah jo Honda datang lah. Buya jo oto, lai kadang bayarnyo. Bisa lah, kok jo Honda, barana. Paling-paling nilai ni 150. Tapi kalau jo oto tu lah jaleh di ateh 300 nah. Ado mungkin gak 150 kan? Ini. Ah, ini itulah bedanya, itu beda. Kalau orang dulu dak ado. Dak mengharapkan sesuatu. Kan betul. Cuma paling-paling muko guru, oh, di surau tu, bawa makanan ka surau. Kadang-kadang di sinan makan sahur samo jo guru. Ha, niat mambawa agak sungkuh, niat mambawa agak saketek. Itu je. Tak ado pitih babilang. Ah, tu beda urang ka surau, urang lamo jo urang kini tu kan. Nah, jauah. Ah, tu kalau urang kini kadang kok pai ka surau, iyo mangaji, mambaco Al-Quran tu cieknyo. Kalau kini ko ka surau, nan urang gaek-gaek ka surau, dah sumbayang pulang. Ya. Itu ka suraunyo tu. Ha, tu di tikai lakuang di siko tu, ha, si anu kawa. Eh, den jaleh bana den dek ko. Den dak mau nyabuik ka kau, den mau mangeceknyo, dak nyabuiknyo dulu. Cuma nyo mangecek ka kawan lah. Ha, tu bah. Eh, den, itulah, den lampak aja ka lamari, nah, itu dah. Ha, di siko jo ka lakuang lah. Cek tu urang ngaji kini. Tangga kalakuan. Asolah kecek anggai ko dak tagak lai ya. Ha, ini itulah beda. Jadi kalau urang mangaji di surau, nah mangaji di surau tu basambuang. Jadi makonyo urang tu candu ka surau. Karano nyo kaji ado jo nan ka diolah bisuak deh. Tu Al-Quran 30 juz gitu lah, cubo pikia. Lamo molah. Tu ayat tu ado penyebab turunan sadoalan. Ado tujuan nan kok diturunan. Ado sinan sadoalan. 66.666 ayat nan bisa diterjemahan dan tafsir, yaitu 6.366 ayat. Nan ndak bisa terjemahan, ah, tu contoh alif lam. Kadang-kadang ko itu dibaco dek urang lah. Allah yang tahu maksudnya alif lam. Kalau ndak tahu dia maksud dia. Karena ado nan dirasiokan oleh Allah. Yasin. Itu Allah yang tahu maksudnya Yasin ni, karena ado rasio diletakkan Allah. Apa kok dirasioan? Itu untuk makanan. Apo namo? Ado makanan anggang. Ha, ndak, tu ndak untuak cilok tu. Ha. Ha. Ado lah, tu dikaji dek urang-urang ahli tasawuf tu, diteliti, diteliti. Beko disempurnakan dengan ilmu tarekat. Ha, di tarekat disempurnakan ka makrifat. Nah, kalau kini nyo tuduah urang buek salah. Nah, itu si anu urang tarekat dak talok dek ladiang tu, tu sasek nyo je. Nyo kecek lo sasek dak talok dek ladiang. Nan ilmu ko kan untuak manjago ka diri awak. Ah, kecek doa nan dimintak awak ka Tuhan Allah ke, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Eh, Tuhan kami, selamatkan aku di dunia. "Wa fil akhirati hasanah," dan selamatkan aku di akhirat. "Wa qina azabannar," salamaik dari api narako. Apo caro manyalamaikkan api narako? Baa manyalamaikkan dunia? Ha, kalau di urang tarekat, itulah nan ditingkian. Mako, dijadian satu buah paham dek urang tarekat ko. Di dunia dak dimakan lato, di akhirat dak dimakan api, di randan tiado basah, di panggalan. Itu nan baru tu ilmu. Itu urang tarekat punyo. Tapi dek urang dak mangarti, sasek keceknyo. Di dunia dak nyo makan dek api lah, di akhirat ka nyo makannyo sudah lah. Tapi itu juo dicari jo kebenaran. Bukannyo tarak. Bukan ka kuburan keramek. Bukan ka batu nan gadang, dak. Jo keyakinan. Dasar carito tadi. Barangkali alhamdulillah tafsir, tasawuf dek awak, terjemahan dek awak, dan tasawuf dek awak. Lah tibo tarekat. Ha. Tasempurnakan awak, barasiah makrifat. Ciek kalimat nan ado kan? Ha, itulah. Tapi walaupun ciek, padi sabijo tu kalau lah dilatakan ka bumi, satangkai isi rumah. Malah bisa-bisa jadi sagama. Nyo baranak agak 20, agak 30. Ha. Ni padi nan saincai. Di ciek bijo awak tibo tu deh kan? Nah, tu. Ha, kok sasukek bijo disarakan ko, baa jadi padi tu. Itu di biliak katigo, cek, ya. Ha, itu di biliak katigo. Ah, ini tu. Jadi itu paham tadi tu. Jadi kalau ka dibayangkan. Ah, makonyo dak bayangkanlah Al-Quran tu, ah. Nan kok di kadinan tadi, "Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin" tu, sacaro zahir se lah bisa dicari nan tu. 6.666 ayat, ako ah, kurek 6.666 lai. 114 Al-Quran surek, dari surek Al-Fatihah sampai surek An-Nas. Ha, 114 karek tulang dalam tubuah awak ko. Mulai dari tulang kapalo sampai ka tulang ujuang jari. Salapan nan panjang, salapan ayat nan panjang dalam Quran nyo. Kok ado labiah ko lah Quran baru nah. Ah, lah pulo tulang nan panjang dalam tubuhnyo tadi. Ampek di ateh, ampek di bawah. Ha, dak ka disabut urang di tulang pangkarek lah. Jadi kama alai, salah sabut. Ah, kalimat. Ah. Kalimat 74.000. Ah, itulah kata, lah mulai kata saya, kata ditasawufkan tu, kata tarekat PLN lah. Li zikri, mengingat. Ah, denyutan nan ado dalam tubuah tu mengingat kalau awak ingek. Di dalam saminik 70 kali, kali sekian, kali 24. Kali 24 jam. Kali 60, 70. 70 kali 60. Sajam bara? 60 kali 70. Ah, kalilah 24 jam. Basobok jam tu. Ah, itu lah bisa, lah sudah, lah sudah. Sampai di otak-otak wah. 325.000 huruf nan talatak dalam Quran, ah, sabanyak itu memori talatak dalam Quran. Tapi dak pernah dibarasiahan, dak pernah dicuci, tu dia lah error lah. Lah. Karena lah banyak virus lakek nan. Lah virus isi eh. Ah, dia dak bisa, dak ado nan dak cocok. Dak ka urang nan mambuek buku, pasti urang nan mambuek barang, pasti itu nan mambuek buku. Ha, kalau dibali Honda Yamaha, Honda Yamaha bagi buku kan. Dibali buek lampu tarokiang, lampu tangkuan, tangkuan lah bagi merek buku lah. Takah pasang jarum, takah pasang pompa, ya, takah pasang kau. Ado dalam tu dah. Kini manusia diciptakan oleh Allah, ko petunjuk Al-Quran. Nah, itu satu sudut secara lahia baru. Alun tasawuf lai. Nah. Apolai kok dikaji lah penyebab-penyebab iko segala macam lah, asbabun nuzul lah, baa kok lahia Quran. Ah, kesulitan Nabi tentang itu, mangko lahia ayat iko. Apo kok dak nyo paguno nek Nabi tu? Tu sia ndak mangikuik Nabi dah. Itu surek Yasin nan nomor 7, nomor 6, 8 tu, ah, itu di Makkah lahia tu, manjalang Nabi Hijriah. Tapi tibo di Madinah disempurnakan baliak. Surek Yasin satu surek jadi kan. Lah dipakai tu. Sehinggo dak nampak dek musuah nyo turun dah. Tapi kalau diamalkan dek awak, jan dibawa pai maliang, kok bawa pai maliang, awak nan salah. Tapi kalau kau untuk menghadapi musuh, menyelamatkan diri, itu wajar-wajar saja. Urang dulu untuk pai parang larang aja, itu nyo bukan. Sehingga samo bajalan nyo jo tentara lawan lah, dak tahu lawan lah. Di surek Yasin tu nyo dah, kan? Nah. Ayo kok, kalau mampaguno tu dak bisa, tu tingkek katigo, dak bisa kini den carito dah. Kok ado nan maniak nak mananyo tu, iyo datang kamari mue. Dan ada, nah, di tingkek katigo lah dah. Itu yo. Nyo sia nan acok ka tunggua, itu nan acok suo jo buah mananun. Tapi kok sakali-sakali ka tunggua, kadang-kadang baputiak durian baru bala jo karareh dak no. Bila nak masak, kadang diuni jak baputiak sampai masak lah dah kan. Ah, iyo, iyo, nyo kan nyo wajib ditarang ado begitu. Kurang-kurang apo yang manarang tunggua awak cigok jo kin. Ah, begitu. Ah, dicigok ke lai kok dak nyo panjek, durian nak dek baru, lai dak ruruk duri dia. Lai kok dak, wah, angin bae dek angin, lai kok dak ruruk putiak eh. Ah, begitu. Dicigok jo tunggua, ko idak lah. Kadang-kadang lah batawik dinyo, nah, ndak bacigok tunggua lah. Ha, di itulah. Jadi, itu yang dimaksud dek Quran tadi tu, Iyo petunjuk bagi manusia. Jadi, sehingga diturunkan pada bulan suci, yaitu bulan Ramadan. Karena bulan ko bulan yang suci. Bulan Ramadan. Ha, tu Ramadan awak mujua kini lah manarimo deh. Nabi bagaluang nan ka kubua Irak pai mananti tu, ha. Manarimo, untuk mananti itu, untuk manarimo rahmat Allah, untuk manarimo petunjuk dari Allah. Ha. Ha, tu mah di malam ke-17 baru lareh, ha. Masih urang mangin durian, eh. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, eh. Ah, manggigia lah nak manarimo tu, sampai ratek tibo di rumah dia. Ha, ditanyo dek Khadijah kapado pastor, kecek pastor, itu tanda-tanda kenabiannyo. Ha. Urang pastor mangecek nah. Ha, itu kejujuran-jujuran urang dulu. Kalau kini kan mari entuah sorang-sorang urang ni. Nah, itu mungkin sakik, ah, mungkin kini itu sakik ni jerak. Ah, gitu. Itu acara awak untuk malam kini lah, tentang turunnya Al-Quran. Jadi, banyak tu nan hikmah-hikmah yang ka lain lai ka datang. Nah, tu nan ka dikaji, di nan hikmah dari Al-Quran itu. Baik pun hikmah dari dalam bulan Ramadan. Barapo banyak, seperti, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum." Ha, kama kutiba alal ladzi tu ah. Seperti orang-orang nan sebelum kamu. Ha. Ha, itu. Berpuasalah kamu pada bulan Ramadan seperti orang-orang nan sebelum kamu. Pasti dak awak tu nan puaso doh. Urang sabalun awak lah puaso. Sabalun Nabi Muhammad, urang lah puaso. Malah nabi-nabi yang lain labiah banyak puaso daripado awak. Nabi Idris tu 6 bulan satahun tu. Bako 6 bulan, sahari puaso, sahari dak. Nabi Sulaiman 3 bulan lah satahun. Tak ado nan saketek lah. Muji awak dari Nabi Muhammad lah sabulan lah. Agiah sabulan tu di Nabi Muhammad. Ha. Nabi Isa tu kecek ndak lah puasonyo tu. Puaso Nabi Isa tu ado dalam 7 hari dak minum nak makan. Tapi bukan tatek tu 7 hari tu dak. Ha, kadang-kadang 3 hari. Iyo di ma ado makanan untuk babuka, baru nyo babuko itu ah. Ha. Sahinggo mandeh mati di puncak Gunung Lebanon. Dalam keadaan puaso. Jadi, dak ado urang nan dak puaso dari awal-awal. Nabi Ibrahim puaso. Ha, ni dak, di awak kan kadang-kadang, tu baru puaso baru, alun hikmahnyo puaso lai tu. Ha, ado hikmah puaso ko mah. Ha, iko kadang-kadang dak elok tagelek matoari tu, dak angek paneh sek ni, dak tahan. Ha, tu, kalau lah kaia tu mangana minum tu lah, lai jadi dak deh apo ni. Dak ditahan-tahan. Ha. Jadi itulah pangajian nak pada malam kini dak, untuk periode nan ko. Ha, itu kito sudahi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.